Os cinco estágios do luto. We here 'cause your daddy dead. Oh, Lord. You said. He owed me some money. Negação. How you doing? I'm okay. Well, you look bad. Barganha. If you're gonna cost $9,000, we gotta put the body on layaway. Raifa. Shut up. Depressão. Uma última celebração. Okay, feel it over. Um funeral em família. 4 de abril nos cinemas.